agwa na mugavana we county y'Omuske Amos Kimuminyeribo kwene kemna chibesti budget chichairman tokurwa ase billion isana weka billion isana nemo ne chinuguta isato ngokora chire emirimo kerano nigo amagendro bunabono chipara naboyige mechando ere ase chichiro kurigererwa bia Fadgad Gesemba niga gutomanya Abamenyi abayiga nigo bamwakire bya homo senator Onyamira Omuskeri Kyokong Mugeni asoko genderera kwene kebuna kibesa kya magenderero kyatumirwe Nyamira abwase budget y'omwaka oyo kyamentwa kurwa bilioni isano wika bilioni isano nemo nechinuguta isato hasebono baganirie homo senator oyo igaboigo ukibwatia asobwange eryo chikore hamagenderero ariakiragire Nari request county government ya Nyamira torosiria magendero kende nkeyo noje kibara noje kende yose kende nkeyo which means kibesa chigo cho chiabe ku mibugo y'abantu ngo gendera goteri Mr. Kongo Senator bwatia kibese inyana anti corruption yeto mororo egeko garantuna baki chikura na ndura abantu kuri tax kende ntwana korora abo tukireti ko na tuare ko ken datin ken ke jana over kana Nyamira kibesa to kuye chingo jachire lakini tukumetingi chigokora ukwana na getembe kurwase ichiro ya Kibirigo abamenyi abayiga boigo baganirie budget ye kibesa echo omoseneta Okongo arwanereire na cyakire ase county ya Nyamira cyatumikire bya asugukora obokongu obwo urase ichiro eyo ya Kibirigo hegati yabo etugo ase konerwa hegati yebinde Kibirigo se itoga to waka bokongu to watu chiro para igoro to gokorera bono to kumetia kirori kiraita abantu bosa bono ga kirende seneta gokwa igete ko kwa prove kibesa kinyinga cyakire mwari gotorigeria ase to koneri cyombe nege to kende ga kinone kirori kibwati ase kigo pakigwa ngo kirori kiratuma abantu nambari to koni cyomba ari ekiro akitokonye seneta naga kwatra naga bana nabantu bali mwansi muri serikali nase ensemo y'abasae nigo baganirie ebunge ye county ya Nyamira kwetia amachiko ayo akobakonya na barabwo n'abasae asuko kinia county ya Nyamira kemagenderero kasoma zindaji bicyare 6.3 billion ya kila county ya dilone bijala itokazi kwa sababu budget yeso that nebyo mbe group nebyo mbe nyara ko to ka uji besi nyara ko to pari tane biya sara ko na si county ni ra ko ga na ko ai ndu to dimi to kon ti sa mangana mangana asi ni sumu ngaki ambe kabisa to ave tari ko ba include sa mangana yi wanu ko kwa ngoni mesen ta ko ya besi besi ko yango na wanyani kaba ni mu kirego na ndio range kaba ni include sa ko si county ya Nyamira ensemo yende bakwaneire obokongu borasomboroberiyo bobobwenia osha na kugania origererigwe wojia na inji the struggle mano more especially as a medical matoka ni daktari kama wote ura kana sha umapomogimo mago ya matibabu kwa seneti yetu na bunge yetu parliament watokoni kwa sisi wananchi jana banyare konyoreru huduma hii ya sha NHIF ya rengi bia kozi nuwakana same day 1 month wakanya matibabu ya kweli kwa ndani hingo reporter Getembe kurase wodi ejeiga ya Panyamatuta ejegotuka eme bunge ya